Tere, mina olen Buduari vanemtoimetaja Meisi ning mina testisin Korea naiste ilurežiimi, milleks on siis astmeline näohoolitsus. Mul on siin laua peal Veskin House'i tooted, mis on siis selline vananemisvastane sari. Tundub võibolla küll natukene palju neid tooteid, aga tegelikult kui sa iga päev ikkagi omale selle rutiini võtad, siis harjud juba väga kiiresti selle tegemise ära. Kõik toimub nii loomulikult juba. Mida ma võin öelda, mina jäin väga rahule, minu nahk on väga mõnuselt niisutatud ja kui ma näiteks ka õhtul omale kõiki neid asju peale kannan, siis hommikul üles ärgates ma veel tunnen, kuidas siin otsa esine on mõnuselt sile ja glowy. Teeme siis koos need etapid läbi. Ma teen midagi, mida ma kunagi muidu kaamera ees ei teeks, aga Buduari jaoks ikka pesen kaamera ees meigi maha. Ja esiteks siis kasutan seda õli, mis muutub veega kokku puutes mõnuseks piimjaks. Ja teiseks, et veel kõik poorid ja näo veel viimased meigi jäägid üle käia, siis kasutan seda vahtu. Kuna nüüd pärast pesu on kohe tunned, et näonahk on kuiv sellest veest, siis tuleb nahatoniseerimiseks kohe toonikud peale panna. Olles nüüd naha ilusti ette valmistanud, pehmendanud, järgmised tooted saavad kohe kenasti palju paremini mõjule avaldada. Nii et järgmisena tulebki kas seerum või essents. Minul on siin Veskin House'i essents, mille ma siis ka kenasti õrnalt ikkagi nahale tupsutades peale panen, et kunagi ei maksa vägivaldselt nahka hõõruda. Loomulikult ei maksa unustada ka kaela piirkonda. Sest me ei taha, et ainult nägu oleks ile ja kael kordse täiseks ole. Pärast seerumit siis kanname näole kreemist pisut kergema emulsiooni. Siis emulsioon on ka hakkab tegutsema naha keskmistes kihtides. Nii et praegu juba tunnen, kui mõnuselt niisutatud kõik on, nii et emulsioon veel peale aina paremaks läheb. Mina siis panen nüüd järgmisena silmakreemi peale, mis kenasti mu süksed kanavarbad seal sirgu tõmbab. Ja nüüd ongi, panen siis naha välimisi kihte kaitsva näokreemi peale. Te näete videos ka, kui mõnuseks säravaks mu nähk sammult muutub, nii et proovige järele. Ma tunnen küll, et korea naised on õigel teel, sest minu näonahk on suurepäraselt niisutatud ja nagu näha selline glowy ja terve väljanägemisega. Nii et kui ma hakkan päeva meiki näiteks tegema, siis püsib ka see paremini peal. Nii et paistab, et korea naised on õigel teel ja Veskin House'i astmelist näohoolitsust tasub kindlasti proovida. Mina nüüd hakkan mõnulema, panen veel silmade alla sellised mõnusad padjakesed. Nii et aitäh vaatamast! Thank you.